Hai, selamat kembali ke YouTube channel saya, dan hari ini kita akan teruskan pembacaan kita di dalam Imamat pasal yang kelima. Mejanya goyang-goyang guys. Itu tentang peraturan tambahan bagi korban penghapus dosa. Jika seseorang berbuat dosa karena tidak tampil dan menawarkan diri untuk menjadi saksi tentang sesuatu yang didengar, dilihat atau diketahuinya, maka dia perlu menanggung akibatnya. Atau jika seseorang tanpa sengaja menyentuh apa-apapun yang najis, sama ada bangkai binatang luar atau bangkai hewan ternakan yang najis atau bangkai kawanan hewan terbang yang najis, maka sekalipun dia tidak menyadarinya ketika dia bernajis itu, dia memang bernajis dan bersalah. Atau jika tanpa disengajakan dia tersentuh apa-apapun kenajisan manusia yang dapat menajiskannya tanpa disadarinya, tetapi kemudian dia menyadarinya, maka dia bersalah. Atau jika seorang mengikut gerak hatinya lalu tanpa sengaja bersumpah secara sembarangan dengan bibirnya untuk berbuat jahat atau hal itu, maka dia bersalah dalam hal salah satu sumpahannya. Jadi apabila seseorang bersalah dalam salah satu hal tersebut, hendaklah dia dengan semerta-merta mengakui dosa yang telah dilakukannya, dan hendaklah dia memberi Tuhan pampasan bagi dosanya, yaitu seekor anak domba atau kambing betina sebagai korban penghapus dosa. Hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi orang itu atas dosanya. Jika dia tidak mampu menyediakan anak domba sebagai pampasan bagi dosa itu, maka hendaklah dia membawa 2 ekor burung tekukur atau 2 ekor anak burung merpati untuk persembahkan kepada Tuhan. Seekor untuk menjadi korban penghapus dosa dan seekor lagi untuk menjadi korban bakaran. Hendaklah dia membawanya kepada imam, dan hendaklah imam terlebih dahulu mempersembahkan burung untuk korban penghapus dosa. Hendaklah kepala burung itu dipulasnya daripada pangkal lehernya, tetapi jangan sampai terpisah kepala dengan badan. Kemudian sebahagian daripada darah korban penghapus dosa itu hendaklah dipercikkannya pada tepi mezbah, manakala segala darah yang berbaki itu hendaklah disalirkan keluar ke kaki mezbah. Itulah korban penghapus dosa. Hendaklah imam menyediakan burung yang kedua untuk dijadikan korban bakaran yang menepati peraturan, dan hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi orang itu atas dosa yang telah dilakukannya, dan orang itu akan diampuni. Akan tetapi jika dia tidak mampu mempersembahkan 2 ekor burung tekukur atau 2 ekor anak burung merpati, maka atas sebab dosa yang dilakukannya itu hendaklah dia membawa 1/10 eva tepung terbaik sebagai persembahan penghapus dosa. Dia tidak boleh menuangkan minyak padanya dan menaruh kemenyan di atasnya, karena itu persembahan penghapus dosa. Hendaklah dia membawanya kepada imam, dan hendaklah imam mengambil segenggam penuh daripada persembahan itu sebagai bagian peringatan, lalu membakarnya di atas mezbah, di atas korban bakaran untuk Tuhan. Itulah persembahan penghapus dosa. Hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi orang itu atas dosa yang telah dilakukannya dalam salah satu hal tersebut, dan orang itu akan diampuni. Segala bagian yang berbaki menjadi bagian imam, sama seperti peraturan dalam hal persembahan bahan makanan. Kita lanjut ke korban penebus kesalahan. Tuhan berfirman kepada Musa, jika seseorang melakukan kemungkaran dan tanpa sengaja berbuat dosa dalam hal berkaitan dengan perkara-perkara suci milik Tuhan, maka sebagai tebusan kesalahannya hendaklah dia mempersembahkan kepada Tuhan seekor domba jantan yang tidak bercacat celah daripada kawanan domba yang sudah dinilai menurut syikar perak, yaitu syikar resmi kemah suci, sebagai korban penebus kesalahan. Hendaklah dia membayar ganti rugi atas dosanya berkaitan dengan hal yang suci itu dengan menambah 1/5 daripada nilainya, lalu menyerahkannya kepada imam. Hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi orang itu dengan domba jantan, korban penebus kesalahan itu, dan orang itu akan diampuni.
Jika seseorang berbuat dosa dan melakukan satu daripada mana-mana larangan Tuhan, meskipun dia tidak menyadarinya, maka dia bersalah dan perlu menanggung kesalahannya. Hendaklah dia membawa kepada imam seekor domba jantan yang tidak bercacat celah daripada kawanan domba yang sudah dinilai untuk menjadi korban penebus kesalahan. Hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi orang itu atas dosa yang dilakukannya tanpa sengaja dan tanpa disedarinya itu, dan orang itu akan diampuni. Itulah korban penebus kesalahan, yakni orang itu benar-benar bersalah kepada Tuhan. Oke, kita lanjut ke pasal 6, yaitu tentang kemungkaran, penipuan, dan sumpah dusta. Tuhan berfirman kepada Musa, jika seseorang berdosa dan melakukan kemungkaran terhadap Tuhan dengan menipu sesamanya, sesamanya tentang sesuatu barang yang diamanahkan untuk disimpannya, atau barang yang dirompak, atau yang disita menerusi ugutan dan penganiayaan, atau dia telah menemukan barang yang hilang, dia telah lalu berbohong mengenai barang itu dan bersumpah dusta, yakni apa-apapun yang dilakukan seseorang sehingga dia berdosa atas perbuatannya itu, jadi bersalah dan berdosalah dia. Maka hendaklah dia memulangkan barang yang disitanya, barang hasil pemerasannya, barang yang disimpan dengannya, atau barang hilang yang dijumpainya, atau apa-apun yang dia bersumpah dusta atasnya. Hendaklah dia membayar ganti rugi penuh dengan tambahan sebanyak 1/5 daripada nilainya. Hendaklah dia mengembalikan barang itu kepada pemiliknya pada hari dia mempersembahkan korban penebus kesalahan. Sebagai pampasan, hendaklah dia membawa kepada Tuhan seekor domba jantan yang tidak bercacat celah daripada kawanan domba yang sudah dinilai dan diserahkan kepada imam untuk menjadi korban penebus kesalahan. Hendaklah imam mengadakan pendamaian bagi pihak orang itu di hadapan Tuhan, dan orang itu akan diampuni sehubungan dengan apapun perbuatannya yang menjadinya bersalah. And then, itu kita lihat terus di dalam arahan tentang persembahan korban bakaran. Tuhan berfirman kepada Musa, perintahkanlah kepada Harun serta anak-anaknya, demikian hendaklah hukum tentang korban bakaran. Hendaklah korban bakaran itu berada di atas kayu apinya di atas mezbah sepanjang malam sehingga pagi hari, dan sepanjang malam sehingga pagi hari, dan dengan cara demikianlah api mezbah itu diuruskan agar terus bernyala. Apabila korban bakaran sudah habis dimakan api di atas mezbah, hendaklah imam mengenakan pakaian kain lenennya dan mengenakan seluar pendek lenennya untuk menutupi auratnya. Lalu hendaklah dia mengambil abu dan meletakkannya di tepi mezbah. Lalu hendaklah dia menanggalkan pakaiannya, lantas mengenakan pakaian lain, dan seterusnya membawa abu itu keluar perkemahan ke sebuah tempat yang suci. Hendaklah dengan cara demikian api di atas mezbah itu diusahakan agar terus menyala dan tidak dibiarkan padam. Tiap-tiap pagi hendaklah imam menambahkan kayu api, menyusun korban bakaran di atasnya, dan membakar lemak korban kedamaian di situ. Hendaklah api sentiasa menyala di atas mezbah dan tidak dibiarkan padam. Persembahan bahan makanan orang ramai. Inilah hukum bagi persembahan bahan makanan. Hendaklah anak-anak Harun mempersembahkannya ke hadirat Tuhan di hadapan mezbah. Hendaklah imam mengambil daripada persembahan bahan makanan itu segenggam tepung terbaik, minyak, dan kesemua kemenyan di atasnya. Semua itu yaitu bagian peringatan persembahan tersebut hendaklah dibakar di atas mezbah sehingga keharumannya diredai Tuhan. Bagian selebihnya hendaklah dimakan tanpa ragi oleh Harun dan anak-anaknya di tempat yang suci, yaitu di laman dalam kemah pertemuan. Bahagian itu tidak boleh dibakar dengan dimasukkan ragi daripada korban bakaran untukku. Bahagian itulah yang kuberikan kepada bahagian mereka, dan bahagian itu bahagian teramat suci, sama seperti korban penghapus dosa dan korban penebus kesalahan. Semua lelaki daripada keturunan Harun hendaklah memakannya daripada korban bakaran untuk Tuhan. Bahagian itu bahagian yang ditetapkan untuk seterusnya bagi kamu turun-temurun. Apapun yang menyentuh persembahan itu akan menjadi suci. Persembahan bahan makanan para imam. Tuhan berfirman kepada Musa, inilah persembahan kepada Tuhan yang perlu diserahkan oleh Harun dan anak-anaknya pada hari mereka diurapi.
1/10 eva tepung terbaik sebagai persembahan bahan makanan yang tetap, separuh daripadanya pada pagi hari dan separuh lagi pada petang hari. Hendaklah kesemuanya dicampurkan dengan minyak zaitun di atas kuali besar leper. Kuali besi leper. Setelah tepung teradun dengan sebaik-baiknya dengan minyak, bawalah masuk, pecah-pecahkannya dan persembahkanlah sebagai persembahan harum yang diredai Tuhan. Hendaklah penyampaian persembahan itu dilakukan oleh imam daripada kalangan anak Harun yang siap diurapi, yakni anak yang bakal menggantikannya, yang bakal menggantikan tempatnya. Inilah ketetapan yang berkuat kuasa turun-temurun. Hendaklah segalanya dibakar untuk Tuhan, dan setiap persembahan bahan makanan daripada imam hendaklah dibakar kesemuanya dan tidak boleh dimakan. Hukum tentang korban penghapus dosa itu, Tuhan berfirman kepada Musa, beritahu Harun dan anak-anaknya, inilah hukum tentang korban penghapus dosa. Hendaklah korban penghapus dosa disembelih di hadapan Tuhan di tempat korban bakaran, itulah persembahan yang teramat suci. Hendaklah imam yang mempersembahkan korban penghapus dosa itu memakannya di tempat yang suci, yaitu di laman dalam kemah pertemuan. Apa-apa saja yang menyentuh daging korban itu akan menjadi suci, dan kalau sebahagian daripada darahnya terpercik pada pakaian, maka hendaklah kamu membasuh pakaian tersebut di tempat yang suci. Hendaklah dipecahkan belanga tanah tempat daging itu direbus. Jika daging itu direbus di dalam belanga begangsa, maka hendaklah belanga itu digosok dan dibilas dengan air. Semua lelaki daripada kalangan imam hendaklah memakan korban penghapus dosa, dan itulah persembahan yang teramat suci. Akan tetapi setiap korban penghapus dosa yang sebagian daripada darahnya dibawa masuk ke dalam kemah pertemuan demi mengadakan penyembelihan di dalam tempat suci tidak boleh dimakan. Hendaklah kesemua korban itu dibakar hingga habis. Oke, kita lanjut di dalam Markus pasal yang ke-13, yaitu tentang tanda-tanda akhir zaman. Nah, sila dan tolong baca ini dengan teliti. Ini kita ingin mengetahui tanda-tanda tentang akhir zaman, dan apa yang dia akan memberitahukan kita sebentar lagi itu ada yang sudah terjadi dan sedang terjadi. Oke, ketika Yesus sedang melangkah keluar dari bait suci, seorang muridnya berkata, "Guru, lihatlah batu dan bangunan yang luar biasa di sini." Yesus menjawab, "Apakah kamu melihat bangunan yang hebat-hebat ini? Tiada seketul pun batunya akan ditinggal tersusun, semuanya akan dirobohkan." Ketika dia duduk di atas bukit Zaitun setentang dengan bait suci, muridnya Petrus, Yakobus, Yohanes, dan Andreas bertanya kepadanya secara pribadi, "Katakanlah kepada kami, bilakah hal-hal itu akan terjadi? Apakah tanda-tanda semuanya ini akan terjadi seperti yang telah dikatakan?" Yesus mula berkata kepada mereka, "Awas, jangan terpedaya oleh sesiapapun. Ramai akan datang dengan namaku dan berkata, 'Akulah dia.' Mereka akan membuat ramai orang terpedaya. Apabila kamu mendengar peperangan dan desas-desus peperangan, jangan gentar. Karena hal-hal sebegitu harus terjadi." Itu aku highlightkan bagian itu, harus terjadi. Gimana pun kita berdoa agar mungkin peperangan bisa dihentikan, itu gak bisa, itu harus terjadi. Seperti apa yang terjadi sekarang, cuma kita berdoa supaya kita terus berada di bawah pelindungan Tuhan. Tetapi belum sampai waktunya akhir zaman, belum sampai. Bangsa akan bangkit bertarung dengan bangsa, kerajaan dengan kerajaan. Ini sudah sedang terjadi. Gempa bumi akan berlaku di merata-rata dan juga kebuluran. Segala ini cuma permulaan, ya. Permulaan kesakitan sebelum bersalin. Apa yang terjadi sekarang itu baru permulaan aja, guys. Supaya kita mengetahui tanda-tanya bahwa akhir zaman itu udah dekat. Berhati-hatilah tentang dirimu, karena mereka akan mengheretmu ke hadapan majelis dan memukulmu di dalam somaah. Kamu akan dibawa kepada pemerintah dan kerajaan
dan raja keranaku untuk memberikan kesaksian kepada mereka. Injil mesti disebarkan terlebih dahulu kepada semua bangsa. Ini bagian ayat 10 ini aku mau kalian mengerti. Ini benar-benar terjadi sekarang. Itu ketika pandemi ini itu membuatkan kita nggak bisa turun ke gereja. Dan bagaimana cara kita untuk menyampaikan firman Tuhan itu melalui media sosial, melalui YouTube seperti ini. Dan pemberitaan Injil itu lebih tangkas, lebih cepat, super cepat. Cuma di ujung jari aja kamu bisa klik untuk menonton khotbah-khotbah. Dan Injil itu dikabarkan sangat cepat, luar biasanya. Dan banyak juga dalam keadaan seperti ini orang ramai mula bertobat dan mengenal Tuhan Yesus. Nah, di sini udah dikatakan Injil mesti disebarkan terlebih dahulu kepada semua bangsa. Ya, apabila mereka menangkapmu dan menyerahmu kepada pihak berkuasa, janganlah khawatir apa yang akan kamu katakan, tetapi apa yang diberitahu kepadamu pada waktu itu tuturkanlah, karena yang bertutur itu Roh Kudus, bukanlah kamu. Saudara akan berlaku khianat terhadap saudara, bapa terhadap anak, dan anak terhadap ibu bapa, lalu menyerahkan mereka untuk dibunuh. Karena ini guys, dari sini aku udah set pikiran aku hidup tuh untuk Tuhan, hanya just fokus dengan Tuhan, antara aku dengan Tuhan. Aku nggak terlalu too much kayak tidak seperti dulu lah aku mengharapkan teman aku meletakkan harapan kepada orang tua aku atau adik-beradik aku. No, kita manusia ini itu udah namanya manusia, pasti ada satu saatnya pasti mereka mengecewakan kita. So, kalau kita letakkan Tuhan menjadi yang pertama, kalau ada something bad happen, kita nggak akan terlalu memikir dan menyimpannya dalam hati terlalu lama. Karena kita udah fokusnya sama Tuhan kan. Yang kita harus percaya 100% itu Tuhan. Jangan coba-coba untuk even percaya kepada teman-teman kamu, even yang paling kamu rapat, juga kepada your family, your father, your mom, your parents lah. Lebih kepercayaanmu itu melebihi Tuhan. Don't. No, walaupun mereka ibu bapak yang kamu sayang, no. Kamu pasti kecewa. Karena manusia ini tuh, ya udah namanya manusia. And then ayat 13, kamu akan dibenci oleh semua orang karena namaku, tetapi sesiapa yang bertahan hingga akhir akan diselamatkan. Sesiapa yang bertahan hingga akhir akan diselamatkan. Jadi siapa yang tidak bertahan itu nggak bisa selamat. Apabila kamu melihat kekejian yang membawa kebinasaan berdiri di tempat terlarang baginya, hendaklah para pembaca memperhatikan artinya. Oke? Orang yang ada di Yudea mesti lari ke pergunungan. Orang yang ada di bumbung ketika itu janganlah turun atau masuk ke rumah untuk mengambil apa-apa. Yang di ladang usahalah pulang mengambil pakaian. Malanglah ibu yang mengandung dan yang menyusu anak pada masa itu. Berdoalah semoga hal-hal itu tidak terjadi pada musim dingin. Pada masa itu akan berlaku kesengsaraan yang belum pernah berlaku sejak dunia dicipta Allah hingga waktu itu, dan tidak akan pernah berlaku lagi kalaulah Tuhan tidak menyingkatkan masa itu. Tiada seorang pun akan selamat. Maksudnya Tuhan sudah menyingkatkan waktu kesengsaraan itu, tapi mungkin first plan itu, rancangan pertama itu mungkin ya masa kesengsaraan ini panjang ya. Tuh kalaulah begitu ya, kita nggak mampu, nggak sanggup, mati sudah kali. Oke, namun demikian demi umat pilihan yang dipilihnya, masa itu disingkatkan. Oke, pada waktu itu jika orang berkata kepadamu, lihat Kristus ada di sini, atau lihat dia ada di sana, janganlah percaya, karena beberapa Kristus palsu dan nabi palsu akan muncul dan menunjukkan pelbagai tanda keajaiban untuk memperdayakan orang, kalau boleh termasuk umat pilihan. Ini tanda ini, bagian ini. Karena beberapa Kristus palsu dan nabi palsu akan muncul dan menunjukkan berbagai tanda keajaiban untuk memperdayakan orang. Ini palsu guys, tapi
boleh melakukan keajaiban, ya, mujizat, bisa melakukan mujizat. Ini palsu, ini made in, ini fake, ini fake guys, tapi bisa melakukan mujizat guys. Oke? Kalau boleh termasuk pilihan, berhati-hatilah ya. Lihat, aku telah memberitahumu semua ini sebelum terjadi. Makanya baca Alkitab ya. Itu supaya kamu tahu apa yang akan berlaku, apa yang sedang berlaku sekarang ya. Enggaklah kamu itu kalau lihat di media sosial yang satu itu terus percaya, yang seorang satu yang gembala itu khotbah terus percaya, yang itu khotbah terus percaya. Kamu nggak rujuk Alkitab ini. Pada masa itu, selepas kesengsaraan, matahari akan dikelamkan dan bulan tidak akan bersinar lagi. Bintang-bintang di langit akan gugur dan kuasa-kuasa di langit akan digoncang. Kemudian mereka akan melihat Anak Manusia datang dalam awan penuh kekuasaan dan kemuliaan yang besar. Setelah itu dia akan menghantar para malaikatnya dan menghimpunkan umat pilihannya dari empat mata angin dari hujung bumi ke hujung langit. Coba imagine situasi ini guys. Kamu nampak itu Tuhan datang dengan bala-bala tenteranya, dengan malaikat-malaikatnya penuh di langit ini. Sekarang kajilah ibarat daripada pokok ara. Apabila dahan-dahannya sudah melembut dan mula bertunas, kamu tahu musim panas hampir tiba. Begitulah juga kamu, apabila kamu melihat perkara-perkara ini, ketahuilah kamu bahwa waktunya hampir tiba, sudah di ambang pintu. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, angkatan zaman ini tidak akan luput sebelum segala ini terjadi. Langit dan bumi akan lenyap, tetapi kata-kataku tidak akan lenyap. Amin. Hari dan masa tidak diketahui. Tetapi tentang hari atau waktunya tiada siapapun yang tahu, baik para malaikat di surga maupun anak. Hanya Bapa yang tahu. Berhati-hatilah, berjagalah, dan berdoa, karena kamu tidak tahu tiba saatnya. Berhati-hati dan berdoa. Ya, nggak mau terlalu rileks juga nggak bisa ya. Tapi dia suruh sini berhati dan berdoa, bukan khawatir ya. Berhati, berjaga, dan berdoa. Itu bukan khawatir ya, jangan khawatir. Umpama seorang yang berpergian, dia meninggalkan rumahnya dan memberikan kekuasaan kepada hamba-hambanya, setiap orang dengan tugasnya, serta memerintahkan penjaga pintu supaya berjaga-jaga. Oleh itu berjaga-jagalah, karena kamu tidak tahu bila tuan rumah akan pulang, pada waktu petang atau tengah malam, ketika ia berkokok, atau pada waktu pagi. Takut kalau dia datang tiba-tiba dia mendapatimu sedang tidur. Apa yang kukatakan kepadamu, kukatakan kepada semua, berjaga-jagalah. Dan pasal 14, Yesus diurapi. Dua hari lagi akan tibalah perayaan Paskah dan jamuan roti tidak beragi. Ketua-ketua imam dan ahli-ahli Taurat mencari jalan untuk memerangkap Yesus secara tipu daya dan membunuhnya. Tetapi mereka berkata, janganlah pada waktu perayaan, takut orang merusuh. Ketika itu Yesus berada di Betania, di rumah Simon yang mengidap penyakit kusta. Sedang Yesus duduk bertelekan di meja, seorang wanita datang membawa kendi pualam berisi minyak narwatus murni yang amat mahal. Dia memecahkan bejana itu lalu menuangkan minyak itu ke atas kepala Yesus. Beberapa orang berkata-kata sesama sendiri dengan marah, "Mengapa bazirkan minyak wangi ini? Minyak itu dapat dijual dengan harga lebih 300 keping uang dinar dan uangnya disedekahkan kepada orang miskin." Mereka memarahi wanita itu, tetapi Yesus berkata, biarkan dia begitu. Mengapakah kamu menyusahkannya? Dia telah melakukan sesuatu yang baik untukku. Orang miskin akan sentiasa ada di sekitarmu, dan bila-bila sahaja kamu mahu, kamu dapat berbuat kebajikan kepada mereka. Tetapi aku tidaklah sentiasa ada bersamamu. Dia telah melakukan apa yang terdaya olehnya. Dia menuangkan minyak wangi ke atas tubuhku sebagai persiapan bagi pengebumianku. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, di mana-mana pun kelak Injil disebarkan di serata dunia, apa yang telah dilakukan wanita ini akan dikisahkan juga sebagai kenangan baginya. Ya, apa yang kita baca sekarang lah. Selepas itu Yudas Iskariot, seorang
daripada murid Yesus yang ke-12 itu pergi kepada kota-kota imam untuk mengkhianatinya dan menyerahkannya kepada mereka. Ketika mendengar kata-katanya, mereka pun sukacita dan berjanji akan memberi uang. Sejak itu, Yudas mencari peluang untuk mengkhianat Yesus. Oke, kita masuk di dalam perjamuan Tuhan ayat ke-12. Pada hari pertama perayaan roti tidak beragi, ketika mereka menyembelih anak domba Paskah, para murid Yesus berkata kepadanya, "Di manakah engkau? Mahu kami pergi menyediakan jamuan Paskah untukmu?" Dia menghantar 2 orang muridnya dan berkata kepada mereka, "Pergilah ke dalam kota. Seorang lelaki membawa sekendi air akan menemui kamu. Ikutlah tuan rumah. Ikutlah dia di mana dia masuk, katakanlah kepada tuan rumah, Guru berkata, di manakah ruang tamu untuk aku makan jamuan Paskah dengan murid-muridku? Dia akan menunjukkan kepadamu sebuah ruang besar di tingkat atas, lengkap dengan perabot dan telah siap disediakan. Disitulah kamu akan membuat persiapan untuk kita." Kedua-dua muridnya itu berangkat pergi ke kota dan menepati semua seperti yang telah dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka menyediakan jamuan Paskah. Pada waktu lewat petang, dia datang bersama murid-muridnya yang 12 itu. Sedang mereka duduk menikmati jamuan, Yesus berkata, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, seorang daripada kamu yang makan bersamaku akan mengkhianatiku." Mereka mula berduka cita. Seorang demi seorang berkata kepadanya, "Akukah orang itu?" Yesus menjawab, "Dia seorang daripada 12 yang memecahkan roti bersama ke dalam bekas. Anak manusia memanglah harus pergi seperti yang tersurat tentangnya, tetapi malanglah orang yang mengkhianati anak manusia, lebih baik baginya dia tidak dilahirkan." Ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan dan memberikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambillah, ini tubuhku." Kemudian dia mengambil cawan air anggur dan selepas mengucap syukur dia memberikannya kepada mereka, lalu mereka semua minum dari cawan itu. Dia berkata kepada mereka, "Inilah darah perjanjianku yang ditumpahkan untuk ramai orang. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, aku tidak akan minum air anggur lagi hinggalah pada hari aku minum yang baru dalam kerajaan Allah." Setelah menyanyikan sebuah lagu suci, mereka pun beredar dari Bukit Zaitun. Petrus menyangkal Yesus. Lalu Yesus berkata kepada mereka, "Malam ini kamu semua akan goyah karena-Ku, seperti yang telah tersurat, aku akan merebahkan gembala dan kawanan domba akan bertempiaran. Tetapi setelah Aku dibangkitkan semula, aku akan mendahului kamu di Galilea." Petrus berkata kepadanya, "Kalaupun semua yang lain goyah, aku tidak akan goyah." Yesus berkata kepadanya, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, pada malam ini sebelum ayam berkokok 2 kali, kamu akan menyangkalku 3 kali." Tetapi Petrus berkata dengan lebih tegas lagi, "Kalaupun aku terpaksa mati bersamamu, aku tidak akan menyangkalmu." Semua yang lain pun berkata demikian. Minum dulu guys. Oke, Yesus di Getsemani. Mereka sampai di suatu tempat yang dinamakan Getsemani. Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Duduklah di sini sementara aku berdoa." Dia membawa Petrus, Yakobus, Yohanes bersamanya dan dia mulai berasa gundah dan resah. Dia berkata kepada mereka, "Jiwaku sungguh duka cita bagaikan mati. Duduklah di sini dan berjagalah." Dia pergi jauh sedikit lagi lalu merebahkan diri ke tanah dan berdoa kalau dapat saat itu diedarkan daripadanya. Katanya, "Aba, Bapa, segala-galanya dapat kau lakukan, edarkanlah cawan ini daripadaku." Dia takut guys. Tuhan takut. "Namun demikian bukanlah kehendakku tetapi kehendakmu yang terlaksana." Kemudian dia kembali kepada murid-muridnya dan mendapati mereka tertidur, lalu berkata kepada Petrus, Simon, kamu tidurkah? 1 jam pun kamu tidak dapat berjaga? Berjaga dan berdoalah, takut nanti kamu tergoda. Memanglah rohani rela tetapi jasmani lemah." Dia pergi berdoa lagi dengan kata-kata yang sama. Apabila dia kembali, didapatinya mereka tertidur lagi. Aduh, kok aku seperti murid Tuhan Yesus ini ya. Mereka telah tertidur lagi karena mata mereka amat mengantuk. Mereka tidak tahu apa yang hendak dijawab kepadanya.
Setelah dia datang kepada mereka bagi kali ketiga, dia berkata, "Adakah kamu masih tidur dan berehat? Cukuplah, waktunya sudah tiba. Lihat, Anak Manusia sedang dikhianati dan diserahkan ke tangan orang berdosa. Bangunlah, mari kita pergi. Lihat, pengkhianatku sudah tiba." Yesus ditangkap. Sesaat kemudian ketika dia masih berkata-kata, seorang daripada muridnya yang 12 itu, yaitu Yudas, datang dengan orang yang sangat ramai dan bersenjata dan pedang serta belantan. Mereka datang daripada ketua-ketua imam, ahli-ahli Taurat dan tua-tua. Pengkhianat Yesus telah menetapkan satu isyarat dengan mereka, yang kucium nanti itulah dia. Tangkap dia dan bawalah dia pergi dengan selamat. Sebaik-baik Yudas tiba, dia pergi kepada Yesus sambil berkata, "Rabi," lalu menciumnya. Mereka pun menangkap Yesus dan membawanya pergi. Seorang daripada yang berdiri di situ menghunus pedangnya lalu menetak hamba imam besar sehingga terputus telinganya. Yesus berkata kepada mereka, "Patutkah kamu datang bagaikan hendak menangkap perompak dengan pedang dan belantan untuk membawaku pergi? Setiap hari aku ada dalam kalanganmu mengajar di bait suci dan kamu tidak menangkapku. Tetapi yang tersurat dalam kitab suci mestilah terlaksana." Setelah itu semua murid Yesus meninggalkannya dan masing-masing melarikan diri. Seorang pemuda mengikutnya dengan hanya selai kain lenan membalut tubuhnya. Pemuda-pemuda lain menangkapnya lalu melucutkan kain lenan itu dan melarikan diri daripada mereka dalam keadaan telanjang. Yesus di hadapan majelis agama. Yesus tiba kepada imam besar, bersamanya berhimpun semua ketua imam, tua-tua dan ahli-ahli Taurat. Petrus mengikut Yesus dari jauh, turut mereka masuk ke laman dalam rumah imam besar yang duduk di dalam kalangan hamba, berdiam di situ. Ketua-ketua imam dan seluruh majelis agama berusaha mencari kesaksian terhadap Yesus supaya dapat membunuhnya. Tetapi mereka tidak berjaya. Ramai yang memberi kesaksian palsu terhadapnya, tetapi kesaksian mereka semua bercanggah. Kemudian beberapa orang bangkit memberi kesaksian palsu terhadapnya dengan berkata, "Kami telah mendengar dia berkata, 'Aku akan membinasakan bait suci yang diperbuat dengan tangan ini, dan dalam 3 hari aku akan membina bait suci yang diperbuat tanpa tangan.'" Tetapi kesaksian mereka masih bercanggah. Imam besar bangkit berdiri di atas tengah-tengah kesaksian itu lalu bertanya kepada Yesus, "Tidakkah kamu mahu menjawab apa-apa? Apakah yang didakwa oleh mereka ini terhadapmu?" Tetapi Yesus berdiam diri, tidak menjawab sepatah pun. Imam besar itu bertanya lagi kepadanya, "Adakah kamu Kristus, Anak Allah yang termulia?" Yesus menjawab, "Ya, akulah dia. Kamu akan melihat Anak Manusia duduk di sebelah kanan yang Maha Kuasa dan datang dalam awan di langit." Imam besar itu lalu mengoyak-ngoyakkan pakaiannya sambil berkata, "Adakah kita perlukan saksi lagi? Kamu telah mendengar kata-kata kufurnya sendiri. Apakah pendapatmu?" Lalu mereka semua menjatuhkan hukum ke atasnya bahwa dia patut dibunuh. Kemudian sesetengah mereka mulai meludahinya, membalut matanya, lalu memukulnya dan berkata kepadanya, "Bernubuatlah." Pengawal-pengawal pula menamparnya. Petrus menyangkal Yesus. Petrus ada di bawah di laman dalam. Seorang hamba perempuan imam besar datang di situ. Apabila dia melihat Petrus sedang berdiam memanaskan tubuhnya, dia memandang Petrus dan berkata, "Kamu juga bersama Yesus orang Nazaret?" Petrus menyangkal katanya, "Aku tidak tahu dan tidak paham apa yang kau katakan." Dia keluar ke serambi depan, lalu ayam berkokok. Hamba perempuan itu melihatnya lagi, lalu mula berkata kepada orang yang berdiri di situ, "Ini seorang daripada mereka." Petrus menyangkal lagi. Sejurus kemudian mereka yang berdiri di situ berkata pula kepada Petrus, "Sudah tentu kamu seorang daripada mereka, karena kamu orang Galilea." Petrus pun mengucapkan kutuk dan sumpah, "Aku tidak kenal orang yang kau katakan itu." Ayam pun berkokok bagi kali kedua, lalu Petrus teringat kata-kata Yesus kepadanya, "Sebelum ayam berkokok 2 kali, kamu akan menyangkalku 3 kali."
Memikirkan perkara itu, Petrus menangis dengan kesalnya. Dia sangat menyesal. Oke, bagaimana nih, mau lanjut? Kita ada tinggal 2 pasal sebelum kita menghabiskan Markus. Kita sambung esok ya. Aku akan habiskan ini esok. Oke. Pembacaan kita sampai di sini. Jumpa kalian esok, I think. Ya. Bye.